Amen. Amen. Adagino da divino dire Ilea, teavas andele devles che rivolea, teavas ode saram in del camel, camen camel, e canamen camel. Dostarno. Adagino soio porozne cana, ale Ștefani hodo dinja kaj su mati. Pa i kera devles koji su dokumentati. Gondoinava zižaci, prema pso, sar, minvare su, na sa znici. Le devles ta žadno la, prekama he, mancavare su ni bilmas. Ali Ștefan vam je pandar pučele, vidjeli su pojilo kamen vare su te peno, če su Ștefana? Ale pa i raci vare sar našći za suťom, a anja mange cikno lav, devlestar pojilo, a pačav že za majna v te peno. A da lav hin cikra sa te pena paloda su amenge he neprijemno hin, ale le devles hin po neprijemne veci je šek. Amen. Pa i keda le devleske, že odeli bareder sa dojek neprijemno veci. Amen. Tepeske pundave na 2 Korintskim 12:7. A ovde šaj genas kaj le Pavlovske sas dino, kakje šune nište le devlestar ostjenj. Znači, žane su i ostjenj. Ne nađenava su da je slovenski, da je sovare su sa trnjos. Trnj te penava, so i po kraki, bodljak. Na, a oda leske sa zdino le devlesta. Ole ste deptina. No, me kamo ti si kada šivare su te penao so andalaj so prakticko živipen pa iz viserake Biblija. Predstavi peske jak zahrada. A nudi zahrada kaj nane oraj. Ode barom bodljačje savorosa. Na, rozne veci, kraki. No tu te pire zode, na vlači obu. Džantuki ando pindre so, ola pihljače, ola bodljače. Ola ostje, trnje. Jak treska. Car treska, he. A džane so, oda je neprijemno. Oda dukhal. So buter pires, buter dukhal. Game stele lavri našći. Mekte him but, ando pindre, abo kaki, abo te just vastenca ove vare sarke delkade, abo lekade. Pare zave navri, a dukhal tele pognines. Da? Da je bari duk. Ale, ode kaj ignoraj, ode pestarino pale zahrado, v kalaveci košinel, na? Amen. Ďaká Bohu, že amení raj, so pestarino palamaro ilo, sa palači zahrada. So kamavale te penel hin, kaj Pavol Apoštol, ade i ridel, ando drugi list Korinským, 12. kapitola, že trivar mangra, trikrát som prosil pána, aby odstranil odo mňa, ale riekol mi, dosť máš na mojej milosti, lebo moja moc sa v slabosti dokonáva. Najradšej sa teda budem chváliť slabosťami, aby prebývala vo mne Kristova moc. Amen. Ja nie som hemaním páru ostňane výročí vypej. A harikana Hales mangei te paikerele devleske devla paikera vaš ostne. Ale džane so sikliva v cezava ostne. So manodo sikavel cezadi duk. Cezada paripen, baža da kamo te paikere. Lebo te paiker doma z vaše duk, odaj sikra na svavo, negom dojnav. Ale te paikera važo da alea pređivavu sikliljom, abo šaj sikliva, bažo da kamo te paikere. E Biblia penel dureder megando le Pavlovske te šajra kaže o Pavlo, ale ovdjana sikra palada, že sar so, a penel ando Korinským, prvi list Korinským, 15. kapitola, ododa šaj nas, ando 55. verš penel, gdje je
o smrť tvoje víťazstvo? Kde je o smrť tvoj osteň? Osťom smrti však je hriech a silou hriechu je zákon. So che modo va kerja zorale sin, že ozor oleske hojte avel o osteň hojte lel o meriben. Hino zakonos. So buter mekana che rodava, že so schiava kraki, sar so, ande milo givipe. So ispravno, so nanespravno. Sarte kero, ko ispravno, ko nanespravno. A da dives, bez pučas, hebrea da tan. Kad ispravni evangeli, kad i nanespravni. Kada spravno pastoros, kada nanespravno pastoros. Kada spravno krestijanos, kada nanespravno krestijanos. Janen so amen keras. Amen bez tovas ando tan, so majno patrino devleske sar sucas. Amen.